Ya, what's up guys? Kali ini saya akan memodifikasi sebuah mouse dari Unitex yang suaranya sangat bising. Nah, ini penampakan mouse yang sudah saya bongkar. Bisa didengar? Sangat bising bukan? Nah, di sini saya akan mengganti button ini dengan yang silent. Di sini saya beli di mechanicalkeyboard.co.id. Saya belinya di Shopee guys. Perbedaan sangat jelas. Tanpa suara. Nih, sangat bising bukan? Sini saya akan mengganti keyboard ini. Maaf guys, button ini kan yang sudah saya beli. Ya, langsung kita eksekusi. Pertama-tama kita panaskan solder, lalu gunakan timah. Sebentar, kita singkirkan dulu. Nah guys, kita copot dulu button yang ini, button bawaan. Kita copot. Caranya kita beri sedikit timah. Kita beri sedikit timah setiap kaki-kaki pada button ini supaya lebih mudah untuk dicopot. Kurang lebih seperti ini ya guys. Kemudian kita buka dulu yang ini, scrollnya. Kaki pertama ini sangat sulit ya guys, masih ada sedikit timah yang menempel. Ini saya singkat videonya guys, soalnya tadi ada sedikit trouble. Ini sekarang button kedua, ini sebelah kiri, button kiri. Kita dicabut lagi guys. Sudah tercopot semua guys pialnya. Dengarkan, sangat bising bukan? Kita pasang yang ini. Mesinnya sudah berbunyi guys, udah memaghrib. Langsung kita pasang. Nah, cara masangnya ini kan kaki dua, ini kaki tiga. Kita pakai ya, nah ini guys, ada pembatas. Nah, kita pasang di antara ini, pembatas ini. Agak susah ya guys.
langsung kita solder. Udah mau azan ini guys, kita solder. Nah, di sini sudah saya solder untuk buttonnya. Nih. Perbedaannya guys. Ini guys. Perbedaannya sangat jauh. Nah, sekarang kita pasang kembali. Saya persingkat saja karena terbatas waktunya. Nah, guys, di sini saya sudah pasang kembali mouse-nya. Dengarkan suara mouse yang bising tadi menjadi sangat silent tanpa suara ya guys. Beda dengan button yang tadi. Nih guys. Aman ya guys. Kita coba nah, sudah masuk nih guys. Muncul tidak, nah sama mantap ya guys. Kita zoom. Nah, seperti ini guys. Mantap sekali, tanpa ada suara-suara lagi. Beda dengan switch ini guys. Switch. Nah, sangat bising ya guys. Beda dengan ini. Nah, sukses.